Rzymie w III wieku, patronka muzyków, zespołów muzycznych, lutników, chórzystów, czyli mamy to szczęście, że nasza, no i lutników, czyli na przykład Huberta, naszego bębniarza. Cecylia została zmuszona do małżeństwa z poganinem Walerianem, o czym będzie w tekście, ale go nawróciła i on również został chrześcijaninem, uwierzył jej i uwierzył w Boga. Z takich dodatkowych historii, na przykład próbowano odciąć jej głowę, natomiast dopiero po 3 dniach ta głowa odpadła jej, tak? Więc tak. Wydała ostatnie drgnienie. Tak, dokładnie. Więc różne są historie. Święta Agata z kolei, o której była mowa wcześniej, jest patronką kobiet chorych na raka piersi, dlatego że zostały jej podczas tortur piersi odcięte. Takie to są historie. Więc jesteśmy w III wieku w Rzymie i historia o Cecylii i jej Walerianie.